Pulsar hum thom lapen Apache ihum Dokmoka along kangbo abike penpen bangso abike kanghu arta kijumhek osomar bangphli atum aphanta Dokmoka Police Station atum kenep long. Dokmoka Police Station keparlo Dokmoka ahithi along pen kedamtang chiklo ejon jonni aphrang humni abike kangbo aputhak Dokmoka Police Station along lamhoi palelo. Lapen non het jong ZKYF kejutsi arni lethot ta humni abike kangbo alamhoi Dokmoka Police Station along palelo. Bangso alamhoi ateng pen Dokmoka Police Station OC Ritupal Sensua kabor-i pen ajok humphli kangbo abike pini Phre niphai 31 arni Police Station atum humphli kangbo abike penpen bangphli kanghu pon atum aphan kenep long. Bangso kanghu atum lake Dokmoka havar along a-osomar pusi pangthek ponsi Dokmoka Police Station along vandetlo. Lapen alangtum aphan case number IPC section 379, case number 272023 pabon ponlo. Bike kanghu bangphli atum ta arta 14 pen 15 alongsi dochotlang. Alangtum lo kecharli angdeng sitame class 5 lapen class 6 anvetlang pusi pangthek pon longlo. Bangso bike kanghu atum kachethan ateng lake alangtum kevek aphansi kanghu bonta kejorji aphan kali pusi chethan pon. Kangbo bike puthot kiri kachepaduk pen kelongthu aputhak bike ahemphu vek atum ahin pen Dokmoka Police Station OC Ritupal Sensua aphan kachoro pajir ponlo. কি কয়, বজাৰ চালোঁ, কি কয়, তাৰপিছত আমি ইনফৰ্ম কৰিলোঁ এইটো আমাৰ ডকমকা আৰক্ষী থানাত। তাৰপিছত, কি কয়, সিহঁতেও কিবা কৰিলে, কি কয়, এজাহাৰ এটা দিলোঁ। তাৰপিছত আজি আমি মানে ৰিটাৰ্ণটো পালোঁ। কি কয়, বাইকটো চালোঁ, ইয়াতে আহি নাম্বাৰ চাম্বাৰ মিলালোঁ, চব মিলিলে, চেচিছ নাম্বাৰ, বাইকৰ number plate set, কি কয়, খুলি ৰাখি থৈ দিলে। এনে চলাই আছিলে, ৰাফ ইউজ কৰি আছিলে হ'বলা সিহঁতে। এতিয়া আমি মানে এইটো আমাৰ নতুন, কি কয়, নিউ অ'চি আছে, এই তেখেতক মানে কি কয়, তেখেতে এটা অপাৰেশ্যন চলাইছিলে, তেতিয়া মানে চাৰিটা চোৰো ধৰা পালে, বাইকো চাৰিটা ৰিকভাৰী কৰি আনিব পাৰিলে। আমি এতিয়া ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ অ'চি ছাৰক যে নতুন ইমান কম সময়ত আহি ইয়াতে জইন কৰি এইটো কি কয়, মোৰ বাইকটো যে ওলাই দিব পাৰিছে। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.